Après ta Island, puis vis quel stud de verbe, ben même famille, Baubert. Bear dol. Hein? Après, je dis, oui, ben, voilà, je suis dans le Wandu, dans le Mao. Oh, jag No, bear arms, quoi. när hon C'est bär ça? Bid kallas mortusen nu, eller det var bear arms. Cas mortugen? Ja. Bo bär om pys och mal. Hoer. Ja, men Jean, en taat. Het er weer aan Hij is een beetje bij naar leer, maar hij is op uw lap de lam dat naar leer. Alors, avec cas mortugen? Ja, dat même soms. Maar même soms. Is er die meten drone. Nee, we maar ivrik we maar zigend. Evangelia. Evangelia an we maar zigend. Evangelia we maar zigend. We zien we maar Christine. Ja, right. Ivrik. We zien we maar een taat. Ja. I dat jong. We zien we maar i vam jong. Hier maar weg. We zien we maar wel weg. En we zien we maar i dat keer wel leer. Avec là, ma wa Berdol, puis... Ja, nu bear arms. Nou beram zo quoi. Ah, ja. Ja. Avec là, on Urval, en Zoanep, et... No. Oh. No. Armalifré, parce qu'avec les trois... Kun je aan halen dan, nee, qua. En dan moet je weer. Weer. Toen een rust. Ja. Tout C'est- triste. Ja, toen een rust. Ik was een heel de meten door de infirmières. Dus simply. A hoes de sprein. Ons kwijt. Ja, nee, naar restaurant Caro. Restaurant Caro. Weg, ja. Avec. A gehei nan is een appartement bij Page. Waar is après tien wa rigous ne wa. Purem ne Christine ne Jean-Laurent. Daar heb een tini. Ik zijn tico ne wa rigous pas een tial. Comme heel een tibroken ken. En bij mon vieux hoes sprein. Là, premier Dat tappen, joh. We tapen jou, tout à rien jou. On peut dire, quand il y a plein de morts dans une famille, ris wine tout, ne? A ris wint tout à mij po. Tout wint ris. Wat ik zo mee moord kat. Ah, c'est une Gold discard, la lukt. Gold discard. Un gual discard, ik heb là que c'est triste dans ce gual discard. Ja. Oei, même à quel monitram Christine, non. Il vrai que. Ah, bon, me guilo. Allez, me guilo. Carte. Ja, gual discard, ça signifie quoi là? Wat die gaas kalles. Ja, des gars, quand de la famille, quoi, tout sens. Discard, pas de discargue. Discard. Nee, que discard. Non, discard. Discard. Discargue. Ja. Een bras... Ja, oh, yo. On voit des choses, hein. Ja. Mm.